Napíš Ježiškovi. Co robíš? Píšem ti. Ale to musíš aj poslouchat. No, to jsem chvilku verila i otcovi, kým jsem nezjistila, že darčeky nenosí Dědo Mráz. Našla si jich v skrini? Nie, spoznala jsem jeho hlas. Otcov? Každé Vianoce se prezliekal. A ty jsi mala koľko rokov? Asi 14. A ty? Čo já? No, kdy jsi spoznal, že darčeky nenosí Dědo Mráz? Co máš 4 roky? Čo? 4 roky jsem mal. Je to si byl taký maličký. Čo, spoznal si jeho hlas? Podle hlasu by som ho nespoznal. Stiahol si pred tebou nechtiac bradu? Keby bradu. Čo? Čo spravil? Ho, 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 ho. No mne nie, ale mame. Čo? No obdarúval mamu. Na kuchynskej linke. Jaj, ty si ho spoznal podľa... Nechcem sa o tom baviť.